Үтүө хасыданан булуохтун убаастабылаах көрөөччүлэр, подписчиктар, оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар. Бүгүн Эргиэн медиа каналга биһиги саҥа балаһабыт үлэлээн эрэр Эргиэн кэскилэ диэн. Бу Эргиэн кэскилэ сурунаал этэргэ дылы видео версията буолуоҕа. Манна биһиги улуустарын кэриҥиттэн айаммытын, эргиэн оонньуу хайдах ыытылларын, хас биирдии оскуолаҕа предпринимательство хайдах үлэлии турарын туһунан кэпсиэхпит уонна этэргэ дылы формаппыт сонун соҕус буолуоҕа. Саха сирин барытын кэрийиэхпит. Бу бүгүн балаҕан ыйын Бүлбэ күнэ. Бүгүн биһиэхэ этэргэ дылы бэлиэ күн буолар. Бүгүн эргиэн республиканскай оонньуу төрдүс сезона саҕаланар күнэ. Бүгүн дьэ биһиэхэ күүстээх баардах бөҕөтө түспүт. Этэргэ дылы массыына хаайтарыыта бөҕөтө оҕуга. Ол да буоллар оттон биһиги айаммыт аамый интириэһинэйэ тах Нам улууһугар кэтэһиэҕэ. Бу Нам улууһугар буолла биһиги эргиэн оонньууну үгэс быһыытынан наар бастакы Хомустаах орто оскуолатын хаалытыгар ыытабыт. Манна биһиэхэ дьэ Нам улууһуттан бастыҥ урбаанньыт, оннортон бастыҥ сонун идеялардаах, көрүүлэрдээх оҕолор кэлэннэр бүгүн бизнес оонньуутугар кыттыахтара. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, Нам улууһугар баар Хомустаах, Бастыҥ Хомустаах орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр бүгүн улууска ыытыллар Эргиэн республиканскай оонньуу үһүс түһүмэҕэ буолар. Онон дьэ, Кииригэ ханна регистрация буолуохтара. Биир сыл устата туох уларыйыы буолбутун туһунан кэпсэтиэхпит уонна барыгытыгар бу бүгүҥҥү конкурснай сорудахпытын хайдах толорорго үөрэтиэхпит. Эйиэхэ туох көстөрүй? Бизнес диэн тылы иһиттэххинэ. Үчүгэй услуга оҥорор. Үчүгэй. Вот, бэйэн дьыала, день бэйэн астына дуһуйар дьыала. Дьэ, самый кыра кыттааччы. Бизнес диэн тылы иһиттэххинэ эн тугу көрөҕүн? Доход. Да, молодец. Бизнес диэн иһиттэххинэ тугу көрөҕүн диэсэ? Документ. Үрдээх элбэх документ, отчетность. Прибыль. Вот, ол аата бары прибыль, харчы диэн бастатан туран өйдүүбүт. Ити үчүгэй оҕолор. Тоҕо бизнес сүрүн сыала-соруга биһиэхэ харчы дохуот киллэриитэ харчы оҥоруулар. Миэхэ үчүгэй массыына көстөрүй О, вот такой Владик, конечно. Это кимиэхэ iPhone X көстөрүй. iPhone X, о, красавчик, бастыанна даҕаны, iPhone-нан даҕаны. Кимиэхэ брендовый таҥас көстөрүй, брендовый. Ой, вот такой молодец-то. Все, аны булааны власть диэн тыл баар. Ким властка надо үчүгэй үрдүк должностка. Вот, молодец-то, үчүгэй. Самое главное, самое главное, без чего нету бизнеса. Без желания, без цели, без риска. Все, самое главное. Без, на букву И. Идея. Самый сөп идея. Ол аата бизнес суох идеята оҕолор. Ол иһин биһиги бу бүгүн эргиэн диэн ойууга кытта кэллибит. Ол аата биһиги эргиэн ойууга туохха үөрэнэбитий? Бэйэбит бөлөххө арахсаммыт. Бу бөлөхпүтүнэн идея толкуйдуурга бэйэбит компетенциябытын ууран биэриэхтээхпит. Ол иһин компетенция диэн тыл баар буолуон сөп. Алта хамаанда кытта кэлбит, биэс оскуолаттан. Дьоно бүгүн биһиги оҕолорбут үс түһүмэҕинэн проектарын бэлэмниэхтэрэ. Бастатан туран кинилэр бу биһиги сүрүн партнербытыгар кейс проект оҥороллор. Иккис түһүмэххэ буоллаҕына кинилэр атын тэрилтэни анализтаан бэйэлэрэ презентация оҥоруохтаах. Уонна иккис үһүс түһүмэххэ хаамай оҕолор сөбүлүүр түһүмэхтэрэ холодные звонки диэн. Ол аата манна оҕолор бу атын тэрилтэ проегын 2 мүнүүтэ устата төлөпүөнүнэн атыылыырга прямой продажа оҥорорго үлэлиэхтээхтэр. Дьон бүгүн бу 2 часта да кэтэһэбит, ровно 2 часка дьэ ну самый интэриэһинэй проектор хайдах проектор оҥоһуллан тахсыбыттарын, оҕолор дьоҕурдарын, сатабылларын бүгүн көрүөхпүт. 2 часка. Потому что это больше Видеоматериалы и быстрый доступ на Ыйдаһы полиция примерно он 2 лана тоха реклама Именно онлайн магазиннааны уонна сенан ити онлайн буланна туохха ититтэн аһы турары А дискаудах телефонтан именно кэсэйтигин интернеттен. Кинигэ тугасыната 5 мөһөх сүүрбэ холкуобай. Ону биһи 2 мөһөх таһаарым диэҕим. Саха сирин үчүгэй лестницаны, например, изобретатель, национальный Сергей Баранский диэн уол хайалыта олорбуттар. Маҕаһыыннар бэрдигэр олорор буолуҥ ити ити ыһыахтарга улахан мероприятиеларга баар буолуохтук Членские столбы курдукка знаменитый знаменитый дьон Тахтары, сонуннары аҥаны билэргэ аналлаах дьиэ кэргэнин бүтэбит. Быстро международный уровень вообще И есть у тебя общаться, посидеть, общаться, сохранить бюджет и его Это как раз проект Москвина Матурчиха, ну надо бэйэбит маннык услуги распечатки ксерокопирования можно. Добрый день, меня зовут Анжела. Я менеджер компании Эльдорадо. Мы предлагаем вам бытовую технику и электронику. В высоте 184 сантиметра он имеет ширину 54 сантиметра. Здравствуйте, я менеджер компании «Азбука Канцтовары». Сеть магазинов, которая представляет вам качественный товар и низкие цены для успеха и развития ребенка и взрослого. Алло. Я хочу перевести телефон. Мы из компании «Респект». Что вы хотите приобрести? На звуки морского золотого цвета. У нас есть еще и мировые. Вы какой хотите? Вы, наверное, меня не поняли, я сказала MacBook золотого цвета. Алло, вы меня слушаете? Да. Меня зовут Мария, я менеджер компании NVIDIA. В связи с увлечением аналогового ТВ предлагаем вам комплект цифрового ТВ «Триколор». Это меня не интересует. Мы предлагаем вам порошок Gold и хозяйственное мыло 72%. Представляем скидку около 30%. Мало. И доставку бесплатную. Доставка бесплатная? Да. Нет. Я из компании «Ростов». Чем я вам могу помочь? А я хочу приобрести веревку. Сколько веревка стоит? Веревка стоит 30 рублей. Слишком дорого. А почему это дорого? 2 метра 30 рублей, это совершенно нормальная цена. Продайте за 25 рублей. Хорошо. Еще в подарок телефон. Что? В подарок мыло. А у меня там... 4 час буолла, дьэ билигин бу инспекторбыт. Оҕолор уопсай балларын таһаарыахтара уонна этэргэ дылы путевка ким тиксэрин бүгүн дьэ билиппит. Уонна иккис миэстэ буолбут командаттан биһиэхэ бу уопсай баалынан көрүүнэн сүүмэрдээммит хас биирдии уонна Китай туран манна баалы барытын көрүү буолбутун. Уонна ким путевка тиксибит буоллахан да иккис миэстэ биһиэхэ уонна үс путевка тиксэр. Алексеева Идаҕа, Алексеева Ида баҕар сыана Овчинникова Сандара. Уонна Егоровская Олеся. Саина Тихонова. Уонна Маша Егорова. Бу эргиэн диэн мероприятие мин олус сөбүлээтим, бассыбыт сытаммын. Долгуйум барыта ааһан хаалар уонна өссө бэйэм бэйэм сайыннаран эрдэ публикат тахсарга уонна тылларгын өстөргүн Биһи бизнес тугун саҥа биллибит, бассыбытын кытынныбыт уонна нуктук долгуйдубут. Шиватик астына тэрийите үчүгэй хаалсыга. Онньучуйбайдык аста. Анастасия команда Онньучуйбайык. Барытын сөбүлээтибит. Очень рада, что поучаствовала. Наһаа сөбүлээтибит. Аныгы сылгыйын эмиэ баар. Бастыгы место уже занимает. Реванштан естіне келет. Путевка булбуттан наһаа үөрэбит. Москваны Молодцы. Ити курдук күндү көрөөччүлэр биһиэхэ бүгүн төрдүс төгүлүн ыытыллар Эргиэн республиканскай оонньуу сүүмэрдии түһүмэҕин омугугар этэҥҥэ идиэлээхтик ааста. Саҥа оҕолор кэллилэр, саҥа форматы сэргии уонна астына ылыннылар диэххэ. Онон этэргэ дылы бэйэҕит улуускутугар эмиэ оонньуу ыытыллар буола кэлэн кыттаарын. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ саамай интэриэһинэй диэн биһиги оҕо урбаана хайдах оскуолаҕа ыытылларын биллибит. Онон хайдах оҕо бэйэтин дьыалатын тэринэригэр сөптөөх үчүгэй сүбэлэри, практическай туохтары мастер-класстары көрдөрдүбүт диэн саныыбыт. Онон этэргэ дылы и каналбытыгар подпискаланын, тархатыҥ, онон обязательно колокольчикты туруорун. Тоҕо диэргэ аныгыскы биэриибит сотору обязательно тахсыаҕа. Онон этэргэ дылы ол кытта билэр оҕолор. Ой,